Amatarahu anata ora ningali sira ing Allah. Amatarahu anata ora ningali sira ing Allah. Subhanahu kelawan maha sucine Allah. Kelawan maha sucine Allah yarzuqu hale paring rizki sapa Allah. Yarzuqu hale paring rizki sapa Allah al-kafirina ing pira-pira wong kafir. Al-kafirina ing pira-pira wong kafir. Bihi kelawan Allah. Bihi kelawan Allah rupane alladzina wong akeh. Rupane alladzina wong akeh ya buduna kang padha nyembah sapa alladzina. Ya buduna kang padha nyembah sapa alladzina nyembah ghairahu ing liyane Allah. Ghairahu ing liyane Allah. Afatarahu anata goro sira ing Allah. Anata goro sira ing Allah. La yarzuqu hale ora paring rizki sapa Allah. La yarzuqu hale ora paring rizki sapa Allah al-mu'minina ing pira-pira wong mukmin. Al-mu'minina ing pira-pira wong mukmin rupane alladzina wong akeh. Rupane alladzina wong akeh la ya'buduna kang ora nyembah sapa alladzina. La ya'buduna kang ora nyembah sapa alladzina siwahu ing sakliyane Allah. Siwahu ing sakliyane Allah. Wa yarzuqu lan paring rezeki sapa Allah. Wa yarzuqu lan paring rezeki sapa Allah al-hasina ing pira-pira wong kang maksiat. Al-hasina ing pira-pira wong kang maksiat lahu marang Allah. Lahu marang Allah wal mukhalifina lan pira-pira wong kang mulayani. Wal mukhalifina lan pira-pira wong kang mulayani li amrihi marang perintahe Allah. Li amrihi marang perintahe Allah. Awala yarzuqu ana ta ora paring rizki sapa Allah. Ana ta ora paring rizki sapa Allah al-mutiina ing pira-pira wong kang taat. Al-mutiina ing pira-pira wong kang taat lahu marang Allah. Lahu marang Allah al-muksirina pira-pira kang akeh-akeh. Al-muksirina pira-pira kang akeh-akeh min dzikrihi saking eling Allah. Min dzikrihi saking eling Allah wa syukrihi lan syukur Allah. Apakah kamu tidak melihat Allah memberikan rezeki kepada orang kafir, yakni wong sing alladzina ya'buduna ghairahu, wong sing nyembah seliyane Gusti Allah. Afattarahu la yarzuqu al-mu'minina alladzina la ya'buduna siwahu. Dan apakah kamu membohongi terhadap Allah sebagaimana Allah itu tidak la yarzuqu, tidak memberikan rezeki kepada wong-wong mukmin, yang mana wong mukmin itu la ya'buduna siwahu, tidak menyembah kecuali hanya kepada Allah. Wa yarzuqu al-asid lahu al-mukhalifina li amrihi. Dan aweh rezeki maring wong sing maksiat marang Allah dan mukhalifina li amrihi, nulayani marang perintah Gusti Allah. Apakah kamu tidak mengetahui bahwa Allah juga memberikan rezeki kepada orang-orang yang taat, yang mana mereka adalah wong sing akeh-akeh zikir karo syukure Gusti Allah. Jadi untuk ben ngerti, amrih ngerti bahwa Allah paling rezeki, ya kita juga harus memahami. Timbul
rasanya syukur. Makanya tahu dan paham itu beda ya. Tahu dan paham itu beda. Kalau tahu ya hanya sekedar tahu, kalau paham ya memang benar-benar memahami. Misalkan jenengan ahli komputer lah, tahu, sekedar tahu komputer, tapi ketika ada kerusakan itu kan masih bingung kadang ya. Tapi nek wong paham komputer, bukan hanya sekedar tahu tapi paham komputer, nek anak komputer yang rusak itu kan otomatis sudah usah khawatir karena dia sudah memahami. Jadi juga wong sing paham karo Gusti Allah itu napa memberi rezeki kepada makhluk. Hanya kalau istilah orang mencintai dan dicintai, kalau kita kan orang yang mencintai yang dicintai itu adalah Allah. Orang mencintai kan aktif gitu. Orang mencintai itu kan aktif. Artinya memahami dengan apa yang ia cintai. Kita harus aktif untuk mencari itu alasan kita kemudian bisa syukur, bisa zikir marang Gusti Allah. Wa'lam lan urusiro annahu ing satune kelakuan iku la haraja ora ana dosa alaika ing atase sira fi talabir rizki ing dalam nyuprih rizki bil harokati kelawan piro-piro obah-obah adzahirati kang pertelo alal wajhi ngatasé dalan al ma'duni kang den idini laka marang sira fihi ing dalam talabi rizki syar'an ing dalam cara syariat wa innamal ba'su angin pestine utawi bahaya wal harajulan duso iku fi adami sukutil qalbi ing dalam ora onone antenge ati wa timamihi lan priyatine ati wa tirobi lan poyang-payenge ati wa mutaba'ati lan manute ati to qalb li auhamihi marang piro-piro salah ciptone ati. Terus wa'lam annahu la haraja laka fi talabi rizki, ketahuilah bahwasanya tidak berdosa bagi kamu ketika mencari rezeki dengan harokat pergerakan yang sifatnya dohir, kerja secara dohir halal wajhil ma'dun, selama masih berada di jalan yang diizini fihi syar'an, di dalam syariat. Jadi secara syariat itu masih bisa diizini. Wa innamal al-ba'su, tetapi akan menjadi bahaya, suatu yang bahaya dan bisa dianggap dosa fi adami sukutil qalbi, dalam ketika gerak tapi adami sukutil qalbi, tidak ada ketenangan di dalam hati. Wa timamihi dan priyatine hati, wa tirobi poyang-payenge bingungannya hati, wa mutaba'atihi li auhamihi dan manute hati marang beberapa salah ciptone hati. Makanya seangel-angel sesuatu sing dipahami itu adalah memahami diri kita sendiri. Diri kita sendiri kan kadang pengennya macam-macam, tidak berhenti di itu saja. Makanya nafsu ketika dituruti dia nanti akan menjadi rusak. Biasanya kita itu hati itu memang benar-benar
jangan sampai kok kemudian rusak dengan sifat-sifat yang tercela. Artinya orang tenang di bagian seberapa pun tidak merasa tenang. Hanya kayak di siapa itu yang di YouTube dia Santiago Amin, setitik gawe anteng itu lebih apik daripada akeh tapi sengsara. Jadi ini kok laras jangan biarkan hati kita rusak dengan perkara-perkara yang demikian. Akhirnya pikirannya itu tidak konsen, tidak tenang, tidak fokus, yang menyebabkan kita itu selama ini bisa menyembah dengan kekosongan. Makanya cara Kilontang Semarang, Kilontang kertasnya, Kilontang niku murid desa Siti Jenar. Kilontang niku nanti ngendika bahwa selama ini itu bisa jadi kita adalah menyembah kekosongan. Jadi sholat tapi sholat yang hatinya itu kosong daripada Allah, lalai daripada Allah. Berarti kan cara Kilontang itu kita menyembah kekosongan, menyembah kelalaian tersebut karena di dalam hati tidak hadir yang namanya Allah. Ibarat bumbung ngerti bumbung itu kayu sing pun serbukan itu. Bumbung secara dohir kan kuat, secara dohir dilihat secara dohir, tapi dalamnya adalah sesuatu yang kosong. Atau ibarat batang daripada kangkung, sayur kangkung. Kangkung kan jerone kosong juga kan. Selama ini kan kita berarti menyembah yang namanya mungkin kekosongan. Secara dohir kita melihat Allah, tetapi secara batinnya kita kosong daripada Allah. Tapi bukan berarti kok kemudian membenarkan ajarannya saya itu jalan enggak. Dalam arti kok kemudian jenengan wis ora usah salat, cukup sementing aku salat yang nyatanya pikirannya kosong, hatine kosong, siki mending seperti ini saja ora usah sembahyang. Kemudian akhirnya nopo mung eling karo Gusti Allah. Hanya kalau di dalam saya ajaran Siti Jenar ini buat salah ya. Ini ada yang namanya istilah sembah rasa ya. Sembah rasa itu hanya cukup dengan merasakan saja. Jadi ada sebagian kaum atau cara suku ya, cara Indonesia suku sing mboten sembahyang tapi intine gawe baik karo wong. Ora usah sembahyang penting dhewek eling karo Gusti Allah, ndonga karo Gusti Allah. Karena dilihat syarat-syarat salat kan lughatan kan doa ya. Cara-syarat muftatahatun bi takbir wa muftatahatun bi taslim. Diawali dengan takbir, diakhiri dengan salam. Sehingga mereka yang memahami sholat demikian, as-sholatu lughatan ad-du'a, kok kita ndonga itu sudah sholat. Sehingga sholatnya sembah rasa. Artinya orang sholat hanya mengingat karo Gusti Allah, ndonga karo Gusti Allah. Padahal tingkatannya kan belum ke sana. Artinya harus cara mendasar dulu. Makanya ketika belajar tanpa ada gurunya itu nanti nopo ya pikirannya warna-warna lah. Hanya wajah Islam di Indonesia itu kan macam-macam gitu, yang keras, yang lucu, yang kadang gawe guyu. Ya contoh bal-balan misalnya bal-balan yang Liga Indonesia kan kadang pemainnya orang Islam lagu bal-balan kadang ngarep maghrib katakanlah 5:30 lah. 5:30 sepak bola kan 90 menit berarti jam setengah ya. Paling murah rampung kan Isya nih, rampung Isya otomatis kan orang sholat maghrib. Ya cara sudon maksudnya. Ya aku sudonnya sih mereka semua sholat. Terus orang sholat maghrib terus narikan yang leboknya sujud syukur kan lucu gitu. Orang sholat maghrib terus sujud syukur itu sebab apa kan? Artinya ya hal demikian lah. Padahal kayak bola itu kan disebutkan di IHya juga ada disebutkan yang istilahnya sepak bola. Hanya saja sepak bola di dalam IHya itu untuk contoh sesuatu yang jelek lah, sesuatu yang jelek seperti hanya setan memainkan bola itu seperti halnya bola yang sedang dimainkan oleh anak kecil. Artinya kondisi hati itu yang main lah, segi A ngesuk B itu perubahannya sangat cepat. Pamimalan iku setengah saking perkara. Pamimalan iku setengah saking perkara
ya dulu kang nuduhake apa ma ya dulu kang nuduhake apa ma ala qarabil qalbi ing atase rusake ati ihtimamul insani utawi olehe priyatine menungso bima kelawan perkara yang taju kang butuh sapa insan ilaihi marang ma biwaktin ing dalam waktu lam yahruj kang ora metu apa waktu minal adami saking ora ono kal yaumi kaya dina al mukbili kang madhep wa syahri lan bulan al ata kang bakal teko hanya katanya Sayyid Ali hidup itu hanya dua hari saja, hari kemarin dan juga hari besok. Ada yang mengatakan kalau Nabi Isa hidup itu waktu itu ada 3 hari kemarin, hari sekarang, hari yang akan datang. Jadi masa lalu itu untuk dilupakan, artinya yang buruk-buruk kita ingat, artinya kita masih punya masa depan. Arab gawe lembaran yang masang Arab itu Arab putih apa Arab ireng niku terserah, yang menentukan adalah di hari ini dengan menentukan mau ke arah mana. Hanya walaupun punya masa lalu yang buruk, tapi kita masih punya yang namanya masa depan. Wa qauluhu lan dawuh insan, wa qauluhu lan pengucape insan rupane idana fida ing dalem nalikane nerus apa hadza iki perkara ya famin aina mongko saking endi yaji'u teko apa ghairuhu liyane hada wa idza lam yaji lan ing dalem nalikane ora teko apa arrizqu rizki min hadzal wajhi saking ikilah wajah fa min ayyi wajhin mongko saking endi dalan yakti bakal teko apa rizki. Tahu bangane bahasa kita tidak tahu rizki kita berada di mana, tapi rizki kita tahu bahwa kita itu berada di mana. Kita kan tidak tahu rezekinya ada di mana. Gerak kemanapun itu kan hanya sebagai bentuk wujud ikhtiar. Lah, tapi rezeki kita tahu bahwa kita ada di mana. Hanya tidak ada rezeki yang tertukar. Nah, podo-podo jejerane iku wis nggo rezeki dewek. Alfamart karo Indomaret jejeran iku ya ora badu kan. Warung-warung jejeran dodolan itu kan enggak badu kan, ora badu. Sebenarnya kita harus belajar dari itu. Nang pasar podo-podo jejeran dodolan sayure. Tapi ora mboten kok kemudian iri dan lain sebagainya. Nah, wa mimma yadullu ala qarabil qalbi, setengah dari perkara yang bisa menunjukkan bahwa rusaknya hati adalah ihtimamul insan bima yahtaju ilaihi fi waqtin. Prihatinnya menungso terhadap perkara yang ia butuhkan terhadap perkara tersebut di dalam waktu lam yahruj minal adam, yang tidak keluar dari hanya masa tidak ada, seperti halnya hari yang telah dia lalui dan bulan yang akan datang, itu dia tidak mengerti. Artinya menapa nggih, orang bisa ngalah istifadah. Artinya salah satu ciri atau tanda alamat Allah itu memalingkan kita, berpaling dari kita, itu menyibukkan sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Jadi antara hari ini dan hari esok itu tidak ada bedanya. Itu salah satu tanda Allah berpaling dari kita. Dia mengatakan demikian. Kita disibukkan oleh sesuatu yang mana sesuatu tersebut tidak ada kemanfaatan bagi kita.
Nah, makanya kata Hasan Al-Basri, kalau kemanfaatannya untuk kemanfaatan akhirat, harusnya kita menghisab hari ini itu ada nggak manfaat untuk akhirat. Untuk kemanfaatan dunia, apakah ada hari ini untuk kemanfaatan dunia? Ya, kita harus memahami diri kita sendiri, apa yang kita butuhkan, apa yang kita inginkan, itu ada manfaatnya atau enggak. Ya, wong beda butuh karo kepengin mau kadang sih bingung kan. Amaning wong wedon kadang nek diomongi iki kudu kebutuhan namun kepenginan wis ngerti tapi kan dia tidak memahaminya. Siapapun lah kita harus bisa membedakan antara kebutuhan dan juga keinginan, dan itu tidak hanya sekedar tahu saja. Saya harus dielingi seperti itu, sudah ngerti nanakan tapi belum bisa memahami kan. Ya harus jangan sampai kok menjadi sebab rusaknya hati. Wa amma tajarud anapun utawi persepen. Anil asbabi saking piro-piro asbab. Wadduhululan manjing fiha ing dalam asbab wa utawi tajarud anil asbab iku maqamani derajat loro yukimu kang jejekake sapa Allah Gusti Allah fihima ing dalam maqamani min ibadihi saking pira-pira kawulane Allah man ing wong yasha'u kang ngarepake sapa Allah paman utawi sapane wong iku ukima den jejekake sapa man fit tajarudi ing dalam persepen ya fa'alaihi mongko wajib ing atase man bikuwatin kelawan kekuatan bikuwatil yakini kelawan kekuatane yakin wasati sadri lan jembare dodo wa mulazamatil ibadati lan netepi ibadah waman utawi sapane wong iku ukima den jejekake sapa man fil asbabing dalam pira-pira sebab fa'alaihi mongko wajib ing atase man bitaqwallahi kelawan takwa Allah fi sababi ing dalam sebab nyambut gawene man wabil i'timadi lan kelawan tetanggenan Allah ing atase Allah dunahu ora liyane Allah waliyahdar lan becik wedya sira minal istighali saking ketumpul bi kelawan sababihi antaati rabbihi saking taat pangerane man. Terus adapun tajarud atau bersepi dari beberapa sebab yang menyebabkan kita masuk ke dalam sebab tersebut. Hanya sebab lah. Fahuma ada sebab ada dua derajat. Yang pertama yukimullah fihima min ibadihi mayasha. Jadi sebab sing diletakkan oleh Allah kepada hamba yang dikehendaki oleh Allah. Yakni yang pertama seperti apa? Faman ukima fit tajarud, nek mlebu ke dalam golongan yang pertama ini, fit tajarudi fa'alaihi biquwatil yakin, kudu duweni keyakinan. Artinya segala sesuatu yang terjadi pada saat ini
kaitannya rezeki dan lain sebagainya. Wong kuwi mau itu kudu duweni kekuatan sing yakin. Terus wong yang kedua, waman ukima fil asbab. Terus wong sing diletakkan di makom asbab nggih. Atau istilahnya jenengan ada pernah dengar istilah tajrid? Tajrid asbab, makom tajrid karo makom asbab nggih. Makom tajrid kan wis ora mikiri pikirannya Gusti Allah, rezeki dan lain sebagainya, itu urusannya Gusti Allah. Jadi nek wong nang makom tajrid sepi dari asbab, bahwa segala sesuatu pokok sebab iku ya Gusti Allah, itu kudu duweni kekuatan sing yakin. Terus nek wong kok nang makom asbab berarti sing kudu ngode, kudu kerja, maka fa'alaihi bitaqwallah, kudu duweni rasa takwa maring Gusti Allah di dalam sebab yang kita lakukan. Kita kerja itu sebabnya adalah Allah yang menggerakkan kita untuk kerja. Harus mempunyai sifat takwa dan wabil iktimadi ala Allah, duweni iktimad tentang itu cocok lagi berpegang teguh kepada Allah, jangan selain daripada Allah. Waliyahdar minal istigholi bihi an ta'ati rabbih, dan takutlah kalian ketika menjadi ketumpul akhirnya tidak taat maring Gusti Allah. Hanya makom tajrid, ketika makom tajrid itu kudu duweni keyakinan jembare dodo wa mulazamatil ibadah, terus netepi ibadah, mung ibadah nek duweni rasa yakin, atine lega, jembar, itu rezeki akan datang sendiri. Tapi nek makom kula jenengan kan makom sebab asbab, ya kudu nyambut gawe, kudu usaha, mangan ya kudu mburu maring warung, kaya diantar dan sebagainya. Aku kudu duweni takwa karo Gusti Allah, iktiman tetanggenan karo Gusti Allah, takut khawatir dengan ketumpul. Dan apakah ini akan menjadi makom yang biasa? Ya enggak, artinya makom asbab pun juga makom yang baik. Kita sibuk kerja tapi tidak meninggalkan ibadah. Hanya salah satu contoh seperti Imam Abu Hanifah kan pernah ditanya, bima adrokta ilma, dengan apa kau engkau jenengan itu bisa menghasilkan ilmu? Satu riwayat mengatakan dengan lisan soal, dengan lisan sing seneng takon, dan akal sing seneng angan-angan. Suatu kali pernah ditanya, dengan banyaknya saya mutolaah, dan ketika toko saya wis wayang ibadah lah ya, toko saya itu saya tutup. Jadi akeh mutolaah karo tokone nek wayang ibadah, wayang sholat itu ditutup. Jadi Imam Abu Hanifah itu termasuk ulama sing dheweke kerja yo ngaji. Jadi madzhab Imam Abu Hanifah ada sebagian Quran sing mondok tapi karo kerja itu ada. Salah satu contohnya itu dulu ya Abu Hanifah. Apakah wong sing mondok karo kerja itu tidak punya potensi alim juga? Yo tetap ada punya potensi alim. Ya kan sekarang kan beda nggih, wong sekarang kan lebih mementingkan ke pekerjaannya. Mending pekerjaannya itu gaji gede misalkan lah, itu kan yo sapa sing ora kepengin iki secara teori ucapan mungkin aja seneng karo dunia, tapi nek wis dihadapi dunia kan pikirane benten malih bisa berubah. Waqat taradulan terkadang tumeka terkadang tumeka alal muridi ngatasé murid apa khawatiru pira-pira kuwatir, apa khawatiru pira-pira kuwatir fi amri rizki ing dalam perkara rizki, fi amri rizki ing dalam perkara rizki, wa fi muraatil khalqi lan ing dalam pamere makhluk lan ing dalam pamere makhluk, wa fi ghairi dzalika lan ing dalam liyane mengkono-mengkono amri rizki, ing dalam liyane mengkono-mengkono amri rizki. Walaisa lan ora ana apa murid sapa murid, walaisa lan ora ana sapa murid iku maluman den wodo, iku maluman den wodo, wala maksuman lan ora dosa, wala maksuman lan ora dosa alaiha ing atase khawatir, alaiha ing atase khawatir idza kana ing dalem nalikane ana sapa murid iku karihan sengit lah marang khawatir wa mujtahidan lan nemen-nemeni
wa mustahidan lan nemen-nemen fi nafiha ing dalam ngilangake khawatir fi nafiha ing dalam ngilangake khawatir min qalbi saking atine murid. Lah waqat taridu 'alal murid khawatiru fi amri rizki, dan terkadang rasa yang hinggap dalam diri seorang murid itu adalah khawatir dengan perkara rezekinya. Wa fi mura'atil khalqi, dan rasa pamere makhluk. Wa fi ghairi dzalika, dan daripada di luar daripada keduanya. Nah, walaysa maluman wala maksuman 'alaiha idza kana karihan laha. Tidak dianggap sesuatu yang hina. Jadi jenengan misalkan punya perasaan aku khawatir dengan rezeki, itu bukan sesuatu yang negatif. Itu santri kok mikiri rezeki, itu bukan sesuatu yang diwodo. Dan wala maksuman, dan tidak dianggap dosa ketika jenengan berpikiran demikian. Idza kana karihan laha, tapi dengan catatan ketika perasaan khawatirin jenengan terhadap rezeki dan lain sebagainya itu adalah rasa sengit jenengan terhadap rasa kekhawatiran itu. Jadi boleh punya rasa kekhawatiran, tapi rasa kekhawatiran tersebut adalah sesuatu yang harus kita benci, harus kita benci. Terus wa mustahidan fi nafiha min qalbihi, harus ada usaha untuk menafikan di dalam hati kita, ini menghilangkan rasa kekhawatiran tersebut di dalam diri kita. Makanya hal tersebut kan bisa membatalkan ketauhidan ya, hanya kekhawatiran dengan hal-hal tersebut. Contoh saya kemarin katakan nanti arep buka karo apa, mangan karo apa, walaupun dia orang yang sudah mempunyai uang misalkan lah untuk membeli sesuatu, kok masih bingung dengan perkara apa yang ia makan, itu termasuk bentuk rusaknya, ciri-ciri rusaknya seorang dalam bertauhid. Hanya rasa kurang yakinnya kita kan, kadang wong pinter itu rasa keyakinannya malah nggak penuh gitu. Hanya wong pinter itu malah kadang akeh ragune, berbeda dengan wong awam. Contoh di dalam donga lah, kadang lah. Padahal Allah mengatakan anang idadoni abdi, kan saya berada di dalam prasangka hambaku. Prasangka itu kan letaknya di dalam hati kan, hati letaknya juga iman. Dongane wong awam karo dongane wong pinter itu malah kadang bisa jadi lebih manjur dongane wong sing awam, karena dia mempunyai keyakinan. Maka Allah datang dengan level keyakinan orang tersebut. Saiki jenengan yakin apa ora nek cara kuliah jenengan niku bisa kumlot atau ranking siji bagus lah, nilainya kumlot apik sedoyo, jenengan yakin apa mboten? Kan kurangnya keyakinan kan karo awake dhewe kan nggih. Kurangnya keyakinan, makanya Allah datang kepada jenengan ya dengan level keyakinannya jenengan. Kita tidak yakin karena kita ya ndeleng awake dhewe nggih, pantes apa ora nek nilainya aku. Artinya dalam hal apapun kita harus memiliki keyakinan yang lebih lah, karena kadar keyakinan Allah datang kepada hamba tersebut, maka Allah yang datang dengan keyakinan hamba seseorang. Jadi nek masih yakin, jangan yakin, maka Allah datang keyakinan yang penuh. Orang yakin Gusti Allah datang dengan keadaan yang tidak yakin. Makanya ada istilah anak indah doni abdi, di dalam hadisnya kan demikian ya, Allah berada di dalam prasangka diri seseorang. Ya, wong pinter, karena wong pinter itu kadang rasa yakinnya kurang, berbeda dengan wong bodoh. Wong sing awam lah, saya wong bodoh, wong awam niku malah pengetahuannya sedikit. Wong awam kan jenengan teko teng jenengan nggih, anu Kang santri kula uripe kok kados ngeten nggih, anu nyuwun dongane donga napa? Dongane maos-maos bismillah ping selikur nek nelingane badhe salat. Tapi duweni gadah keyakinan, sing akhire walhasil bisa bismillah niku ngilangake kesusahane. Mulane ana santri sowan maring kiyaine, anu Pak Kiai kula pengen mabur, bisa mabur terus bisa mlaku nang dhuwure banyu. Lho gawamu nggawa napa? Kula nggawa nampa separo kan. Oh, nggawa nampa separo ya semaca bismillah nangka separo niki krana wong desa nggih pengen sowan karo kiai, pengen njaluk dongane kiai. Nggo lateng kebon niku mung sing enten mung hanya nangka, tapi hanya setengah saja. Sing hanya dibawa kiai matur aku pengen mlaku nang dhuwure banyu.
Akhirnya jenggawa napa nggawa nangka separo. Ketika menggawa nangka separo wis maca bismillah nangka separo. Wangsul saking sowan nggih niku ya pokoke maca bismillah nangka separo. Sing malah iki njajal mlaku nang dhuwure kali dilalah wangsul kang lewati kali. Mlaku nang dhuwure kali niku dadi kiamboke saged mlampah nang dhuwure banyu sing malah ngenjingen niku sowan maring Kyai Maning. Pak Kyai kula matur suwun dongane sampun niku napa mandi kula maos bismillah nangka separo sampun mandi kula bisa napa mlaku teng dhuwure banyu lah. Emang kondisi gawane apa aku kula dhisik gawane nangka tapi namung separo sing arep teng jenengan disukani bismillah nangka separo. Akhire lho iki dening santri tamu kok ampuh kayak gini jajal lembak maca bismillah nangka separo jajal lembak omah kecebur malah diguyu nang bojone. Ndarane lagi kecebrukan apa. Artinya keyakinan seseorang itu berbeda. Orang mesti wong sing lebih pintar dalam segi kecerdasan ya. Kalau kecerdasan spiritual sih nanti beda lagi ya. Karena spiritual kan kaitannya dengan hati. Itu kadang keyakinannya malah kurang. Ya kayak Fakhruddin Ar-Razi lah. Beliau menciptakan menemukan ribuan dalil tentang tauhidan. Kalau memang dia yakin, kenapa harus menemukan dalil keraguan tentang adanya Allah kan? Dalil ketauhidan. Dalil kan untuk menggali suatu kebenaran kan? Adanya kebenaran kan karena kita ragu terlebih dahulu dengan sesuatu tersebut kan? Artinya kenapa kok harus ragu dengan 1000 dalil dahulu? Berbeda dengan bagaimana seorang perempuan yang ketika tidak menyambut Fakhruddin Ar-Razi hanya menertawai. Kalau memang dia orang besar, kenapa harus ragu terhadap Allah sehingga menemukan 1000 dalil tentang tauhid? Dan kalau memang imannya sudah iman, nggak usah ada keraguan. Sehingga Imam Fakhruddin Ar-Razi minta didoakan supaya kaya dene imane wong wadon sing atus niku. Faslun ayata faslun. Faslun utawi iku ana pasal suwiji. Wal takun lan beci ana iku laka kedue sira ayyuhal muridu eling-eling murid. Apa inayatun nemen-nemeni tamatun kang sempurna bisuh batil akhyari kelawan kekancan pira-pira wong kang bagus. Wa mujalati sholihina lan ngruwangi lungguh pira-pira wong kang saleh. Al abrori pira-pira kang bagus. Tombo ati nggih. Silakan masuk tombol hati nggih. Tombol hati ana 5 perkarane. Yang pertama maca Quran lan maknane. Yang kedua apa ya? Zikir wengi ingkang suwe nggih. Terus rasanya kan berkumpulah dengan orang-orang soleh. Ibarat tombol tambah penyakit ketika mau ditambahi atau diobati itu kan mesti merasakan sakit ya, dengan luka di tangan, kemudian di betadin tangan yang dengan luka, ini kan pasti merasakan sakit. Begitu juga wong kumpul karo wong alim, maca Quran, zikir iku rasane mesti ora enak. Enten obat sing enak ini ya Bodrexin iki. Rasane obat bocah-bocah cilik. Artinya sesuatu yang terluka ketika mau diobati itu masih merasakan yang namanya sakit. Salah satu tombolnya hati kumpul karo wong saleh dah bayi ya ngobrol apa ora bingung. Napa bingung maca Quran yus bosen, ada wong bosen dikir wengi ya ora kuat suwe, jela-jela bawa bae, HP-ne muni-muni bae kan seperti itu. Artinya obat itu yang pahit lah. Ketika mau ditelan obatnya ya monggo mboten ya monggo. Wapun lan ana sapa sira iku sadidal khirsi wong kang banget lubone. Sadidal khirsi wong kang banget lubone ala talabi syai'in ing atase nyubrih guru. Ala talabi syai'in ing atase nyubrih guru sholihin kang sholih.
Sholihin kang soleh, mursyidin kang aweh pituduh. Mursyidin kang aweh pituduh. Niku nasihin kang aweh nasihat, nasihin kang aweh nasihat, arifin lan weruh, arifin lan weruh bisyariati kelawan syariat, bisyariati kelawan syariat, salikin kang ngambah, salikin kang ngambah, li tariqati marang tariqah, li tariqati marang tariqah, daikin kang daikin kang nincipi, lil haqiqati marang haqiqat, lil haqiqati marang haqiqat, kamilin kang sempurna, kamilil akli kang sempurna akale, wasi'il sadri lan kang jembar dodone, hasani sayyiat, hasani siyasati kang bagus pengaturane, hasani siyasati kang bagus pengaturane, kurikulumnya bagus, pemikirannya juga bagus. Arifin bitobaqatin nasi, weruh pira-pira tingkat-tingkatane menungso, weruh pira-pira tingkat-tingkatane menungso, mumayyizin kang bedakake. Jadi guru sing alim niku kadang ngerti tingkatane menungso nggih. Santri ngerti sing santri sing alim ngerti tingkatane. Makanya nek siki kan ngaji kan kurikulum nggih, modele kurikulum per kelas-kelas. Nek riyin kan mboten enten istilah kurikulum madrasah niku kan mboten enten iki. Jadi ngaji yo ana santri sowan terus mboten saged maca Quran misalkan yo ngajine yo turutan misalkan alif bata. Toh dereng saged kudu yo ngajine kon ngaji pesolatan niku ngerti, gurune ngerti. Guru sing seperti itu mumayyizin kang bedakake, mumayyizin kang bedakake baina azza baina qaraisihim ing dalam antarane pira-pira wateke nas, dalam antarane pira-pira wateke nas, wa fitarihim lan kedadiane anas, wa aqwalihim lan pira-pira tingkae nas, wa aqwalihim lan pira-pira tingkae nas, dan ngerteni terus bisa bedakake watake menungso, fitore menungso, dan tingkai menungso. Itu bisa mengetahui. Hanya saja kan kadang angel nek guru sing seperti itu kita kan susah, misalkan jenengan wis rampung kuliah teng mriki lah, gurune orang ngersake jenengan kon boyong wis tengene bae, wis direne pengen boyong, kiai ini ora ngoleh. Kadang lebih ngerti, bisa jadi kiai ini niku lebih ngerti keadaane jenengan kon ora boyong itu kan pasti ada suatu alasan lah, ada hikmah. Tapi kan kadang ya orang sesuai kan dengan keinginan kita. Ya santri sing benar-benar nurut itu yo luar biasa lah. Terus juga jarang guru ngomong ini itu dan sebagainya, terutama yang ketika masa-masa boyong terus ditakoni boyong menuju boyong mriki mawon kan mesti perasaannya kemana-mana. Ya harus menggolek guru sing ndaikin lil haqiqah, salikin lil thariqah, arifin bi syariat, ngerteni syariat, terus ngambah dalan thariqah. Lil haqiqah kamilil akli, mempunyai kesempurnaan akal, wa sing sadri duwe jembare duduk, atine jembar, dudune jembar. Lah guru sing ngerti syariat terus juga memahami thariqah, akhirnya menyampaikan kepada yang namanya hakikat. Jadi syariat, thariqah, hakikat, ngambah sampai ke hakikat. Jadi kita ini sebenarnya sedang di dalam masa thariqah juga syariat. Kadang kan kalau beda nek thariqah mutabaroh, walaupun kadang ada orang yang mengatakan lah aku pengen melu thariqah karena syariatnya beurung, padahal ketika dimasuk di dalam thariqah dia juga akan didasari yang namanya syariat. Dan termasuk afdhalut thariqah atau afdhalut turuq ada di dalam Salim Fudola anu Syarah Kifayatul Adhiyah niku adalah at-ta'lim wa ta'allum, belajar dan mengajar.
karena sebenarnya wong sing mengajar ya juga belajar, wong sing belajar ya memang sedang yaitu belajar. Jadi nang Arab itu kan kudu belajar sebenarnya bukan mengajar. Taklim, ta'alum, belajar dan juga mengajar itu kata Imam Nawawi di dalam Salim Fudalah, sebaik-baik thariqah adalah belajar dan mengajar. Karena dengan belajar mengajar kita itu akhirnya menjadi tahu kan nih. Jadi tahu ngerteni nopo sing fardhu, nopo sing sunnah dan lain sebagainya. Fa in tafirta wallahu a'lam. Al-Fatihah. Kurang lebihnya